Apa tilinso ndi Moses Kunkuyu amene wabweranso kachikena this week. Pepani kwambiri pa background po ngati padzipezeka pakumveka ka sound ka mvula, malata tinakamba kale, mvula ikayamba kugwa basitu zimakhala chonchi, bola tikumvana. Chabwino, tikunena kutino a Moses Kunkuyu tsopano abweranso kachikena, ndipo ulendowu akuti afuna adzapanga attack boma pa nkhani zokhudzana ndi feteleza otsika mtengo. Muchedwetsa bwanji mafeteleza kumeneko? Simuona mvula ikugwa? Ndipitirizabe kuyankhula zambiri, tikuyankhule, tifotokoze bwinobwino kuti zimenezi zachitika kuti, nanga iwowa akuti chani kwenikweni. A Moses Kunkuyu anasankhidwa kuti no akhale MP wa dera lina ku Dedza lomwe limatchedwa Mlunduni Constituency. Ndipo iwowa atasankhidwa akhala ndekuti akuyenda m'mamidzi osiyanasiyana a mudera limenelo, mu constituency imeneyo, ndikumathokoza anthu, makamaka ma weekend wa, kumathokoza: "Zikomo kwambiri, munandivotera, ndionetsetsa zonena kuti no miyoyo yanu ikusintha, ndipo ineyo ndikhala ndikugwirana nanu manja." Zomwe akhala akuchita ndi zimenezo. Tsopano dzulo anapitanso ku dera lina lomweno akutitu limeneli ndi la Madzumbwi, mudzi wa a Madzumbwi. Ndipotu kumeneko kunapeza kuti ayambanso kufotokoza aKunkuyu, kuthokoza anthu amene asonkhana kumeneko. Koma pameneno patibweretsano nkhani yathuyi mponena kuti anayambano kukanda nkhani yokhudzana ndi feteleza otsika mtengo wa subsidy. Akuti boma muonetsetse zonena kuti muthamangitse mmene mukuchitira zinthu zanu, muchite mwa machawi pogawa feteleza otsika mtengo ameneyi kwa alimi, chifukwa chonena kuti mukachedwetsatu zinthuzi, zomachedwachedwazi, ndekuti no zipeze kuti zikakhudzano mbewu za m'munda, chifukwa mvula ndeyagwa m'madera onse a dziko linoli, zigawo zonse za dziko lino. Ndekuti no mbewu zikuyenera zikhale zayamba kumera, mafeteleza akufunika akhale afikanso. Nde inu ngati mukuchedwetsa, tathamangitsani zimenezo, chitani machawi kumenekoko kuti mwina zinthu zilongosoke, alimi akakwanitse kuthira feteleza mu nthawi yake ku maminda awo. Akambatu zimenezo aKunkuyu, ndipotu akunena kuti izizi zikuyeneranso kuti notino alimi osiyanasiyana ochuluka apindule ndithu ndi feteleza ameneyu. Kumakambanso kuti kudzafika pomalonjezano anthu amudera lakelo, ndionetsetse zonena kuti Amalawi akupeza support imeneyo akufunikira kuti no akhale moyo wabwino kwambiri, osangalala, moyo umene udzingodzala ndi chimwemwe, ndipo adzikhutitsidwa kuti ndi nzika za dziko linoli la Malawi. Kuyankhulatu zambiri, kuthira mawu ndithudi. Ayi, mmenemo ndi mmene zikuyendera. Tingakambepo zoti chani? Number 1, ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti akukamba nkhani ya mafeteleza, ndipo mafeteleza odi akufunikira afike mu nthawi yake, afike m'maderamo, cholinga chonena kuti alimi akwanitse, makamaka amene ali opereweredwa, kukhala ndi feteleza ndi kukamuthira mu nthawi yake, asafike mochedwa. Ndi pamenepo Moses Kunkuyu akuyankhula bwino kwambiri. Komanso nkhani zonena kuti no akufuna Amalawi atakhala ndi moyo wabwino, happy life and fulfilled life, ayi, ndi zinthu zabwino, ndi mafuno abwino amenewo. Tikanda imene chakumapetoku. Koma apa tikambe zotere: nkhani zonena kuti no boma mukuchedwetsa mafeteleza, musachedwetse, muthamangitse. Kodi tu iwowa ayiwala kale zonena kuti tu amatipatsa feteleza mu chaka cha 2023 chimanga chitamasula kale? Ayiwala zonena kuti 2024 feteleza sizinaonekenso kuti chinachitika ndi chani, network, feteleza anthu analephera, ankakagula anali madobadoba, mpaka na anthu anapeza kuti analephera kuthira feteleza? Feteleza amene ankadzafika ndekuti no anthu chimanga chija chitayambano kumasula ngayaye, chitayambanso kupanga ana. Ayiwala kale iwowa? Tukambatu za 2 years ago, 2023 and 2024, last year yomwe, one year ago. Ayiwala kale kunena kuti iwowa atipanga zimenezi? Ayiwala kale zonena kuti iwowa amakagula feteleza ku butchery? Ayiwala kale? Osangoti ku butchery kokha, from butchery ayiwalanso zonena kuti anapitanso kukagula feteleza ku pharmacy, nkupezeka zonena kuti no ife Amalawi nkukhala opanda feteleza, njala? Ayiwala kale mene zakhala zikukhalira? Chabwino, tizisiyapo. Ayiwala kale zonena kuti feteleza amakwera mtengo mu ulamuliro wawo osati masewera, ndi panopa tikulandirabe ma effects akuchoka ku ulamuliro umene uja. Mmene feteleza anakwerera mtengo ndi mmeneno panopa akungopitirizika choncho. Ayiwala kale iwowa zonena kuti feteleza uja timakamugula 150,000 nthawi imeneja. Now look at what is happening now. Zosayenda, anthu analephera kugula, ndi kuti mafeteleza kulephera kukathirano chani mamenda. Ayiwala kale iwowa. Akubwerano kuona kuti ayi, boma muthamangitse zinthu. Inuyo munathamangitsako? Kodi iwowa ali ndi moral authority, eh? Ali ndi moral ground yonena kuti azitifotokozera zinthu ngati zimene aziyankhula chonchi? Kodi iwowa akuyima malo abwino onena kuti angayankhule zimenezi? Ndi zomwe tikutanthauza tapa. Zoyankhulazi zabwino, koma akuyima malo abwino, position yomwe ali, malinga ndi kunena kuti iwowaso anapatsidwa mpata kuti alamulire dziko lino, anachita bwino? Chifukwa ukakhala unachita bwino, ndi umayima nkumanena kuti simungatengere chitsanzono mu utsogoleri wathu uja, mmene timapangira, mmene tinagawira mafetereza nthawi yabwino. Umayima nkumapanga choncho, ndekuti ukuyimano ndi moral ground yabwino. Koma iwo akuyima ndi moral ground? Akuyima malo abwino onena kuti angayankhule zimenezizi, kudzudzula boma, ngakhale akuyankhula zinthu zonena kuti ndi zinthu zofunikira kwambiri, komano akuyima malo abwino? Nanga zinthu zofunikira zidzatu pena pake kuti anthu akutengenso serious ndi malinga ndi mmene iweyo umapangira zinthu zako. Kodi iwowa ndi zoti anachita bwino mu ulamuliro wawo? Mapeto kwenikweni akukamba zonena kuti iyayi, tikufuna Amalawi, ndionetse zoti ndikuyankhulira Amalawi, sindikhala chete. Iye abweradi ndi moto, chifukwa iwowa wiki ina iliyonse akumatani? Akumayankhula zomwe nzofunikira. Kukhala kumbali yotsutsa, udziyankhulanso cholinga chonoti tiziona kuti unakoda kumeneko kuli force yotani, mwina ungabweretsa accountability, check and balances. Ntchito ya mbali yotsutsa ndi imeneyo. Komano ndi nkhani yonena kuti kuyankhula zoti Amalawi iye azayankhulira cholinga kuti akhale ndi moyo wabwino, iye ayi, akhale osangalala. Inuyo kodi mwayiwala mmene Amalawi anazunzikira? Let's go back, tibwerere mbuyo pang'ono, ndekuti tikumbukira zoona kuti bungwe la World Bank linachita kafukufuku kunoku ku Malawi nkutika zonena kuti ifeyo tili mugulu, tinayika pa namba zani chakumapeto kwenikweni pakati pa maiko a anthu okhumudwa kwambiri, anthu osasangalala olo ndi pang'ono pomwe. Mulamuliro wawo umenewo wawa Achakwera, Moses Kunkuyu, azawo achina Chimwendo Banda ndi timu yawo kumeneko. Ayiwala kale zoona kuti mulamuliro wawo tinali anthu osasangalala, ndipo World Bank kuchita kutipanga rate kuti ino ndife anthu mwa amodzi osasangalala, eh? Ayiwala kale. Panopa nkumanena kuti no, iyayi, ndofuna Amalawi akhale osangalala. Inu kodi bwanji mumayankhula chonchi pamene munapatsidwa mpata munachita zosiyana? Chifukwa mawu anuwa akanakhala zoona kuti ndiwoona, mukuyankhula zomachoka pansi pa mtima, izi sizandale, bwezi ndiye kuti ifetu titaona kale ma action anu nthawi yomwe munapatsidwa mpata kuti no, mulamulire. Kodi munapanga zotani? Mumachita zomwe mukuyankhulazi kapena mumachitanso parallel ndi zomwe mukuyankhulazi? Kumangoyankhula, kumangoyankhula, kumangoyankhula. Uthengawo ndiye ndiofunikira, koma zonena kuti no, zimene anthu amene akuyankhulawo ndi anthu amene ali okayikitsa kuti kodi no, akuyima pabwino kuti ayankhule? Uthenga wa the end of the day ndikukhulupirira kuti wafika ma guys akuboma. Ife tingangokambapo zonena kuti mafeterezawo m'madera amene sanafike, speed up zinthu zifike m'mafeterezawo, anthu apeze mafeterezawo. Komanso tikambepo zonena kuti kwachulukatu anthu kudandaulaso mwina m'malo mmene amakatenga feterezamo, kunena kuti no, mafumu akulowererapo nkumapanga zinthu zolakwika. Inuyonso anthu akuboma mukumayankhula zimenezozo, achinalo zambiri zadza, iyayi, tikumalandira malipoti amenewo, mupangapo chani? Tagwirani mafumu amenewo nde muwakhawulitse, ende mukagwira zonena kuti iwowo apangadi zimenezo, mboni ulipo, achotsedwenso pa ufumupo, fande kuti ngosayenerera kuti akhale pa ufumupo. Mwayiona, ngosayenerera. Mfumu izikhalanso nde kuti no, yakhalidwe labwino, yachitsanzo chabwino, osatinso yomachita za ukamberembere, umbava basi, umatenga feterezo uja kumakamugulitsa modula kwa anthu, anthu akungula modula. Kuchoka pamenepo akumatenganso nde kuti feterezo uja enanso kumamugulitsa kwa mavenda, anthu kulephera kugula feterezo. Momwe takafikireno anthu osauka aja, anthu ovutika, anthu amene akuyenerera feterezo uja, apezeka zonena kuti akatani? Akalowano m'manja mwa mavenda. Mafumu amenewo tagwirani, muthane nawo. Musamangoti tikumalandira malipoti amenewo. Muzichitanso akafukufuku mpaka mukapeza anthu amenewo. Nzosavuta, mukangopeza anthu amene ali m'mamidzimo, zikuyenda bwanji, akakufotokozerani zonse mmene zikuyendera. Investigation yanu iyambira pamenepo. Ndekuti no, basi no, anthu aja mukhozanso kuwamanga ifa akuchita zaumbava. Anthutu azakutamani mukapanga choncho, osamangoyankhula pakamwa. Etu, mbali imodzi yothandizira kuti zimaferereza zonso ndekuti zafikiredi anthu oyenerera akuti.